Willkommen in Carentan, Major. Nachdem wir den Strand gesichert haben, lautet unsere nächste Mission, die Stadt einzunehmen. Unsere Aufklärer melden starke deutsche Stellungen. Machen Sie sich also auf erbitterten Widerstand gefasst. Die Eroberung der Stadt liegt in Ihren Händen. Viel Glück! Okay, Leit, zurück in de Normandie. Un et gibt die Schlacht von Carentan. Got it, sir. Pass auf. Do brauch ich gleich mol mehr Infanterie. Panzerabwehr schon do net. Die Deutschen halten die Brücke zur Stadt. Wir müssen diese Schlüsselstellung einnehmen, damit wir unsere Panzer einsetzen können. Un eine Mörser. Aha, pass auf. Yes, sir. Verstärkung eingetroffen. Die Herrschaften in Stellung. Ich dät mol sagen, die schnappen mer als erstes. Un dann die Stellung. Do kriegen nämlich Panzer. Pass auf, Verstärkung eingetroffen. Do kann Panzer sterben. Sie ballern schon. Got it, sir. Yes, sir. Die Panzerabwehr do hinten. Infantry. Got it, sir. Der scharfe Schütze geht do wieder. Es wird do haarig, dät ich sagen. Yes, sir. Haarig un bleihaltig. For the motherland. Yes, sir. Aim is in the reach zone. Freunde, Sperrfeuer. Yes, sir. Der Buam geht immer in Deckung. Go! Pass auf, der Mörserbua. Nei halten. Ahead! Enemy is ahead! Let's give them fire! For the motherland! Aber hallo. Got it, sir. Die Buam liegen schon. Got it, sir. Aim is in the reach zone. Die trifft die gut, wenn die liegen. Enemy is ahead. You bastards! Aber eh do drum, hä? Got it, sir. Ahead! Da kommen sie! Ahead! Enemy is ahead! Burn! Fire! Shoot on my signal! Do sin mer hier, Mörser. Wart emol. Schieß mich do mol. Go! Den Deppen kriegen mer schon klar. Go! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Go! Pass auf. Die Maschinen nochmal in Stellung. Get him! Give me rounds! Go! Here they are! Yes, sir! MG. So, die zweite MG. Got it, sir. Hey, pal! Let's give 'em fire! Go! Yes, sir! Wie schaut mit den Ressourcen aus? Noch bescheiden, oder? Da noch e bissel, bis es läuft. Do is aa Stellung. Meine Aufnahme läuft, oder? Weißt du? Got it, sir. Aim is in the reach zone. Do is ein Sniper. Geh mol durch. Do drum am Turm, der Mann, die fühlt sich wohl. Ja, der Moped-Depp. Ja, doch. Der Sanitäter. Ans Werk. Got it, sir. Yes, sir. Pass auf, meine Panzerabwehreinheiten schick ich mol do oben. So, gehn mer noch. Infanterie. Got it, sir. Jawohl. Fire! Cover me! Mörser, wie schaut's denn aus? Yes, sir. Verstärkung eingetroffen. Wo gscheite Granaten. Go! Go! Get fire now! Also, bumm, die Stellung hammer. So, wie schaut's do aus? So, mei Pak. Do is ach eine. Do is nix. Do hammer eine. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Yes, sir. Großartige Arbeit. Ab sofort stehen Ihnen gepanzerte Fahrzeuge zur Verfügung. Gepanzerte Fahrzeuge. Und da kriegen wir einen Greyhound. Gönnen wir gleich mal. Was möchten Sie da? Go! Yes, sir! Get fire now! Hooray! Verstärkung eingetroffen. Ja, Freunde, durchhalten. Irgendwo trifft's schon. Hey, boys! Help me! Ja, is ja sinnig, ja. Da auf der linken Flanke. Oh, Scheiße. Das is ein Puma, kann das sein? Der Puma, den ich nicht rufte. Aber die Entfernung, schwierig. Bewegung! Bereit machen zum Angriff! Oh, Scheiße. Ich häng ein bissel. Scheiße, bin ich hin? Nein, nicht ganz. Bin ich hin. Bin an der blöden Hausmauer hängen geblieben. Shoot on my signal! Got it, sir! Yes, sir! AIM is in the reach zone! Yes, sir! Get fire! Now! Get ready for the fight! Let's give 'em fire! So leicht kann man den Panzer vergeuden, gell? AIM is in the reach zone. Meine Spielweise. Yes, sir. Got it, sir. Aber treibt der da dauernd? Der springt da rum. Der hat mich geworden. Got it, sir. Kommt schon her! Quickly! Feuerschutz! Hey, pal! Pass auf, Mörser. Da is er. Geh, Mörser. Du marschierst mir jetzt. Da viere. Jetzt geht er in Deckung. Pass auf, neuer Greyhound. Vielleicht hält der zweite länger. Weil meistens dauert nicht lang, dann kommt der aa mit die Panzer daher. Oh, schau, das ist Verstärkung eingetroffen. Eine schwere Pak. Da die 88er. Du Heiliger. Da der Nebelwerfer. Also bis ich da hinten bin, dauert das. Muss ich behaupten. So, da scheppert ganz runter. Pass auf, Herr Doktor Greyhound. Diesmal wird besser. Wirst sehen. So, wie schaut's aus? Jemand Todessehnsucht? Mona, hol mich da. Die Stellung haben wir. Got it, sir. Das heißt, es gibt gleich mal mehr Ressourcen. Wie schaut das aus? Etwas haarig, oder? Auf der linken Seite. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre Erfolge stellt Ihnen das Bataillon zusätzliche Ressourcen sowie die 101. US-Luftlandedivision zur Verfügung. Go! Vorsicht, Puma! Hab ich schon gesehen. Aber dem ist er willig. Hat er mich gesehen? Got it, sir. Da soll mir der Panzerabwehr-Heini. Wo jetzt? Macht das einen Fehler? Jawohl. Das war der Motor. Da kommt der Stuck daher. Der Stuck aus der Ferne. Wobei, der zerlegt mich. Im frontalen Kampf hab ich keine Chance dagegen. Aber von der Seite. Stucki, wie schaut denn aus mit dem Tor? Das war ein Querschläger. Du, die Wanne brennt. Samt Nazi. Weißt du? Pass auf. Greyhound in Deckung. Shoot on my signal. Wie schaut aus? Wir benötigen Den zweiten Mörser. Hätt ich gsagt. Yes, sir. Aha, der StuK, der geht noch. Der wird, wenn er geht, dann wieder recycelt. Verstärkung eingetroffen. Aim is in the reach zone. Shoot as I say 4. Yes, sir. Sniper. Erwischen mer den? Ja, net, oder? Got it, sir. Fire! Moment, bleib do oben. Get ready for the fight. For the motherland! Ja, pass auf, wir schlagen jetzt. Wo schlagen mer zu? Wie schaut do aus? Feuer auf mein Kommando! Sie sind überall! Da meine Pak. Aber ich hab ja, wart einmal. Verdammt sollt ihr sein! Das Ziel ist in Die Elite aus der Luft. Merkt das? Jetzt, wenn der schnell ist mit der Granate. Endlich! Diese Fallschirmjäger werden ihnen die Hölle heiß machen. Die Krauts werden gar nicht wissen, wie ihnen geschieht. Oder knockt mich aus, je nachdem. Also, der mit der Pak ist schneller gewesen. Komm, jetzt aber. Diese Sau. Ich will nicht sterben! Folgt mir! Oh Gott! Für das Vaterland! Nehmt sie unter Feuer! Also, die sind nervös, oder, die Buam? Hätt ich gsagt. Ja, nagelt da rum. Aim is in the reach zone. Enemy is ahead. Wie schaut da mit der Pak aus? Noch nicht gut. Hey, boss, enemy is ahead. Aber mit dem StuK, ha? Wenn er fertig ist, kann du mich treffen. Da kommt der nächste Puma daher. Puma, komm her. Pass auf. Mit e bissel Taktik. Dann schaffst du'n. Mit Taktik und Feuerkraft. Oder so. So, mein Panzerabwehrdepp, der kann das. Da bin ich wieder zurück. Feuer auf mein Kommando! Das drum hin, noch nicht, oder? Yes, sir. For Uncle Sam! I was reached! Ja, hab ich den? Nee, gar net angefordert, kann das sein? Oder täusch ich mich? Die rechte Flanke stärken. Get fire now! Und der StuK. Verstärkung eingetroffen. Bereit machen zum Angriff! Mein Ein Fallschirmjäger, der liegt da draußen. Feuerschutz! Jetzt! Bereit machen zum Angriff! Nehmt sie unter Feuer! Also die anner Pack is fort. Aber da war doch. Da is ein Stück. Da is noch eine. Die da hinten haben sie wieder besetzt. Enemy is ahead. Mörserbur, geh in Deckung. Ich glaub, der mag die nicht. Shoot on my signal. Was sagt denn so ein Pack? Get ready for the fight. Die werden wir da umstellen. Das ist ein guter Plan. Enemy is ahead. Burn. AIM is in the rear. Enemy is ahead. Ja, pass auf, mein Stück ist bereit. Got it, sir. Fire at infantry. Verstärkung eingetroffen. Runner, geh runner. Cover me! Got it, sir. Let's give 'em fire! Get fire now! Oh, Scheiße. Toll. Kaum war ich drin, war ich schon hin. Diese Sau. Was das ist denn? Da kennt er keine Gnade, gell? Kaum sieht er dich, bist hin. Komm, mir reicht jetzt. Wir fordern einen Schirm noch. Yes, sir. Was ist denn mit meiner Pack? Gib die mal. Verstärkung eingetroffen. Load! Got it, sir. Also, diesmal geht es nimmer. Kriegt er den klar? Oder macht er mich kalt? Befürchte Schlimmes. Geh weg da. Jawohl. There they are! Wann ich da schlang, geben sie auf. Is er hin? Is hin. Yes, sir. Give fire now. Könnte man allerdings reparieren, gell? So, mein Sherman ist da. Got it, sir. Da ist die Verstärkung. Bumm, Linie stärken. Hallo Puma. Ich glaub, der weiß, wo ich sitz. So, der Panzerjäger hat ihn beseitigt. Yes, sir. Fire now! Pass auf, guter Mo. Schwing den Schraubenschlüssel. Da fordert er die nochmal an. Yes, sir. Des dumm is grad, ich komm nicht vorwärts. Ja, der Depp lebt immer noch. Verstärkung eingetroffen. Bumm, nochmal. Bei dem runter. Ich krieg die Krise. Also jetzt is sie. Kumpel, Stellung halten. Feuerschutz! Zur Seite! Gebt mir Deckung! Feuer auf mein Kommando! Also da herum sind die relativ schwach besetzt, gell? Jetzt werden wir da durchbrechen, ha? Mit die Ranger. Ein Ranger-Trupp, sagt er dazu. Da wimmelt's von Nazis. What the hell? Enemy is at... Yes, sir. Go, go, Motherland! Enemy is in the reach zone. I don't have rounds. Hey, get back! Fire! Wo spricht denn da einer? Verstärkung eingetroffen. Für das Vaterland! Vorwärts! Mit einem Fallschirmspringer eher nicht, oder? Der macht immer gut. Pass auf, was man gesagt. Wollt nicht einer reparieren? Wollt, oder? Enemy is ahead. Du, geh, Panzerabwehr. Enemy is ahead. For the motherland. Come here, all of you. Go! Oh Gott, wie schießt denn der? Die Position verroten. AIM is in the reach zone. Der war ein Querschläger. Er schluckt, gell? Wie er schluckt. Bumm. Eine Granate. Oder drauf schon, gell? Alles gut. Got it, sir. Oh, God! Give fire now! Motherland! Get ready for the fight! Go! Give fire now! Got it, sir. Enemy is ahead! Meine Pak, die is fort. Die hat er terminiert. Yes, sir! Let's give 'em fire! So, er rennt auf. Das trifft ganz gut. Diese Deppen, schön. Hat die bescheuert. Verstärkung eingetroffen. Dann hol schun mol e paar bleede Winger. Fire! Get ready for the fight! Enemy is ahead! Pass uff, do is en zwotter Panzer.